Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay canalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, paykuna wichachimunku uj sumaq videota kay grupo Yawarmanta. Paykuna takiranqanku Diablos de la Frater nispa, chayta uyarisun, qhawarisun, chantapis mask'arini biografian kay grupo Yawarmanta mana tarinichu, qankuna yachankichis chay maymantachus kay grupo, ima watamantañachus takirisanku, pichus, pichus takiy runas chay, chay grupopi, chaytaj qhalqarimunkichisman, chayman jina noqa ñawiriytawan umaypi jap'irikusaj, y chay cosa kanqa. Chantapis chay imatachus qhalqamunkichis chayqa, pichus qhawanqa kay videota chayta ñawirenqa, chanta yachanqaña, ah, kay grupo kasqa kay llajtitamanta, paykuna takiq kasqanku kay jina nispa qhawariranqanku. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal Ritmos Bolivianos, que ha subido un nuevo vídeo. El vídeo es del grupo Yawarmanta, Diablos de la Frater. En quechua sería Supaykunas Fraternidadmanta o Fraternidadmanta Supaykunas. Puede ser lo mismo. No tanto, pero así, dependiendo a la, a la forma de hablar y a la oración, ¿no? También comentar que yo he buscado la biografía de Yawarmanta, no he encontrado. Si alguien conoce de dónde es este grupo, qué año ha empezado a tocar, quiénes son los integrantes, pues todo eso me pueden comentar en la caja de comentarios para que yo lo lea y también ya más adelante, si es que volvemos a ver alguna canción de este grupo, pues me recuerde de quiénes son ellos. También es importante, si hay una información en la caja de comentarios, pues la gente que ve este vídeo pues también tiene una información para saber de quiénes son ellos. Es importante eso, porque si no compartimos información, pues nadie sabe tampoco. Entonces, por mucho que yo busque en internet, no hay una biografía. Hay un artículo, pero no dice de cuándo, cómo, no, es del año 2014, entonces, es mucho tiempo ya. Según eso, pues ya me imagino que tiene una trayectoria larga. Y Yawarmanta sería, Yawar es sangre, desde mi sangre sería, ¿no? Desde mi sangre, porque Yawar y Manta sería de, Yawarmanta es desde mi sangre. Eso es lo que sería, lo que significa el nombre. No sé por qué se han puesto ese nombre, eso también sería importante saberlo, pero ahora empezamos a ver el vídeo. ¡Fuerza Frater! ¡Fuerza Diablo! Yawarmanta, Diablos de la Frater Diablada, letra y música Ramil Amílcar Arauz Choque, dirección Marcelo Toledo L. China Supay. Fuerza Pije Diablo hacia el socavón. Con fe y devoción, año tras año bailo en Oruro. Con fe y devoción, año tras año bailo en Oruro. Junto a la fraternidad, orgullo de Bolivia. Junto a la fraternidad, orgullo de Bolivia. Caretas multicolor, pecheras color de sol, así es un pije diablo de la fraternidad. Caretas multicolor, pecheras color de sol, así es un pije diablo de la fraternidad. Que todo el mundo se entere, la diablada es de Oruro, señores, donde el diablo de rodillas pide misericordia. Que todo el mundo se entere, la diablada es de Oruro, señores, donde el diablo de rodillas pide misericordia. ¡Eso, Frater! año bailo en Oruro con fe y devoción. Año tras año bailo en Oruro junto a la fraternidad, orgullo de Bolivia. Junto a la fraternidad, orgullo de Bolivia. Caretas multicolor, pecheras color de sol, así es un pije diablo de la fraternidad. Caretas multicolor, pecheras color de sol, así es un pije diablo de la fraternidad. Que todo el mundo se entere, la diabla es de Oruro, señores, donde el diablo de rodillas pide misericordia. Que todo el mundo se entere, la diabla es de Oruro, señores, donde el diablo de rodillas pide misericordia. Bueno, ¿qué puedo hablar de este grupo? Todos se ven jóvenes, todos se ven con esa energía de transmitir lo que es el folclore, de llevar adelante el folclore. Cada uno canta a su manera, canta con esa voz fuerte, va bajando y subiendo y entre los coros se va mezclando esa armonía de voz, también de querer demostrar que en su canción pueden expresar lo que es la danza, lo que es las costumbres, las tradiciones, todo eso van cantando en esta canción. Aparte de eso, ellos, como ustedes ven, ellos tocan todos los instrumentos típicos de Bolivia, sería andinos, ¿no? Pero también está mezclado ya la guitarra eléctrica, la batería y todo eso. Siempre los grupos actualizando y yendo con el, con ¿cómo se puede decir? Actualizando según los años van pasando. Eso hacen porque también quieren llegar a otro tipo de, ¿cómo les puedo decir? De personas, que no a todos nos gusta lo mismo. Es por eso que hay variedad de géneros también en el folclore. Hay ritmos de huayños, cuecas, caporales, morenadas, tincus, hay variedad. Entonces, según a eso, ellos van cantando también cada vez diferente. El ritmo es lo mismo, puede ser, digamos, la morenada es lo mismo o la diablata es lo mismo, pero el contexto de la letra, de lo que están cantando, es diferente. A eso me voy. Y en este caso, este grupo lo hace de maravilla todo lo que están cantando. También no sé si han visto sus prendas, ahí está la Y con los colores de Bolivia, sus instrumentos también están ahí siempre llevando lo que es el tejido andino, es representando siempre a su país, llevan colores típicos de nuestro país y eso es bueno, no se olvidan, eso es lo que yo quiero rescatar y quiero que vean que nuestros grupos folclóricos, sean nuevos, sean antiguos, quiero que conozcan a todos y yo voy conociendo gracias a estos canales que voy compartiendo junto con ellos, quizás la misma iniciativa de querer apoyar a nuestro folclore, ¿no? Pero gracias a Dios a ellos también por subir los vídeos, por colaborar, y porque si no hubiese vídeos, yo no traería tampoco a estos grupos. Eso es lo importante, y importante también es encontrar su canal oficial, si tiene Yawarmanta, o Ritmos Bolivianos, si nos puede decir dónde, si el, o nos puede pasar, mejor dicho, el link de Yawarmanta, para ir a suscribirnos y así sucesivamente en el futuro seguir escuchando sus canciones también. Aparte, la canción habla de, como dice, ¿no? Ah, venimos a cantar con devoción y bailar, todo eso, lo que la mayoría de la gente eso es lo que hace, no solamente de Bolivia, hay muchos bolivianos que están en el extranjero y viajan justamente para esas fechas, para ir con devoción, fe y alegría a bailar, ya sea en diablada, ya sea en morenada, en la fraternidad que a él le gusta, va a bailar con devoción para ir hacia la Virgencita, y en este caso, la diablada, como él dice, vamos a la diablada, se rinde y va de rodillas ante la Virgencita. Es verdad, todos los diablos cuando terminan de bailar, a la hora de entrar a la iglesia, entran de rodillas, pero absolutamente todas las fraternidades, no solamente la diablada. Y la diablada está bailada, se baila más que todo, más querido es en los centros mineros, porque ahí ponen como si fuera otro dios al tío. El tío es como un diablo que está dentro, interior mina, es por eso que es la diablada representa al tío o al diablo. Al cual le dan coca, alcohol, como si fuera una persona, le van dando sus ofrendas, pues ¿para qué? Para que les cuide dentro de la mina. Eso es una costumbre que en todas las minas de Bolivia hacen para que no haya accidentes y esas cosas. Eso es lo que puedo comentar con respecto a la diablada, porque han nombrado cómo es su vestimenta, todo eso. Ustedes escuchen la letra, no tengo que decir más y se van a dar cuenta. Qankuna llaqta masis qhawarisinkichis kay yawarmanta nisqa paykuna maymantachus ari may yachanichu, ichapis kay Ritmos Bolivianos nimunman kay fraternidad chay llaqtitamanta nispa, may yachanchichu. Chantapis nini kay hina jóvenes takinku, paykunaña ñawpaman folclorenchis apasanku, chay chhika grupostaña qhawanchis, chay chhika takirunastaña qhawanchis, imaynatachus kay folclorenchis ñawpaqman aparisanku, chanta kay Boliviaj sutintapis ñawpaqman apallasankutaq. Imarayku paykuna imaynatachus takimunku, uj takimun uj jatun qhaparimun nimuyman, ujtaq corota hina takimunku k'alitunku, chayman hina uj simillapis kanman hina takirimunku sumaq kallpawan, chayta cosa pacha chayqa kay sunqun ukhumanta pacha paykuna takirimunku, imaynatachus kay supaykunas tusunku, imaynatachus paykuna qunqurikunku iglesiaman yaykunapaq, chaykunas takirimunku. Chantapis nini kay grupopi puro jóvenes, chayqa unay kanqa folclorenchis, chayman hinata paykuna sumaq tocanku guitarra, ch'aqwaku, bombo, batería, guitarra eléctrica nisunman, chaykunasta sumaq phukurinku zampoñastapis, chayman hina paykunaqa ñawpaqman rinqanku kay takiywan. Imarayku paykuna munakunku kay takiykunas, kay folclore nisunman tiyan morenada, salay, caporales, tinkus, pukllay, chay chhika tiyan takirinapaq. Chantapis askha gruposña urqhumunku kay carnaval niraq chamusaqtin chay takiyta, imarayku paykuna chay carnavalespi kay takiyninkuta sumaq uyarinqanku, sumaq tusurinqanku, chayraykus urqhumunku kay takiykunasta. Chayman hinataq paykunaqa astawan llank'arinqanku. Si ñuqanchik qhawarisunchik chay, astawan paykuna llank'anqanku. Chantapis nini may chhikatachus kay fe nisunman, may chhikatachus paykuna creenku virgencitapi, may chhikatachus llank'anku rinankupaq. Kay no kay Españamanta rinku askha runas Oruruman tusuq, ma Españallamantachu, Estados Unidos, tukuy laya suyusmanta rinku Boliviaman, imarayku tukuy ladopi t'aqa t'aqa kachsanchis bolivianos, chaymanta tantakuytawan rinku Boliviaman, imarayku paykuna virgencitaman devocionninrayku tusurimunku, chanta tukuchiytawan iglesiaman yaykunku qunqurikuytawan, waqarikuytawan, mañakunku watejmanta kallpata, trabajota, sumaq rinan kawsayninkuman. Chayman hinantaq paykunapis nillankutaq virgencitaman mashkha watatachus tusunqanku watejmanta, chayman hina chayta nimun kay takiy. Qankuna uyarishankichis, chayta nimun imaynatachus llaqtanchis chay chhika runas tantakuytawan virgencitarayku tusunku. Kay diablostaq nin, qankuna qunqurikunkichis virgencitaman, nin, hina tusunku, chayta sut'illa nimunku. Chantapis qankuna yachankichikña kay tusuy mana sumaq nisunman, sumaq ángel, mana sumaq supay, chay maqanakunku. Relato kaq diablada tusuq kanku ñawpaqta. Tatay tusurisaqtin chaypi relato sumaq angelwan diablowan maqanakuq kanku. Kunan mana yachanichu chayta ruwankuchis manachus, ichapis qankuna yachankichis, qillqarimunkichisman, nimunkichisman ari chay ruwakullanpuni nispa, cosachakama. Kunan qhawarina imapichus tukukunqa. La última parte que he dicho, gente, es que antes la diablada hacían un relato entre el ángel y el diablo. No sé si ahora en la actualidad lo siguen haciendo, no lo sé. Eso, pues cuando mi padre bailaba hace años, ya muchos años, pues yo me acuerdo de algunas cosas. Es por eso que comento también lo que sé, no sé mucho, pero lo que me acuerdo. Bueno, vamos a seguir viendo ahora. Ahí el cóndor, el ángel, ese es el que representa al bien. Cacharpaya, la despedida. Cacharpaya es la despedida. Dice Corazón Fraterno, Cacharpaya, letra y música, Yamil Amílcar Araos Choque, dirección Marcelo Toledo L. A ver. ¡Fuerza, diablo! ¿Cómo hace sonar el charango? Ahí la zampoña. El charango. ¡Esa fraterno! El corazón de un fraterno no tiene precio en esta vida. El corazón de un fraterno no tiene precio en esta vida. China, supaya, no llores. La mamita sabe qué hacer. China, supaya, no llores. La mamita sabe qué hacer. Bailamos por devoción, pidiendo tu bendición. Somos de la frater, Pijes de corazón. Bailamos por devoción, pidiendo tu bendición. Somos de la frater, Pijes de corazón. ¡Esa chinita! ¡No me llores, no me llores! Yo creo que en esta canción no tengo que comentar nada porque todo lo que están diciendo es verdad. Todo lo que ellos dijeron que por devoción, por fe, porque piden por su diablo, por todo eso es de verdad, porque muchas personas en esta diablada bailan parejas, bailan entre esposos y pues cada uno va arrodillándose pidiendo pues salud para su marido, trabajo y todo, y el hombre lo mismo, para toda su familia. Eso es lo que hacen cuando es con devoción, con fe y alegría, van bailando para la Virgencita. Ellos prometen bailar de 3, 4 años, según a eso, pues la Virgencita también les hace lo que han pedido, ¿no? Ellos, esa es su fe, su creencia, eso es lo que cantan en esta canción, mejor dicho, los de Yaguarmanta. Pues es una, ¿cómo les puedo decir? Es una mezcla de emociones, sensaciones, de todo eso se hace un cúmulo y cuando van ante la Virgencita, pues se desahogan todo lo que han vivido, todas sus tristezas, todo eso, y es por eso que van ante la mamita. La mamita es la Virgencita, la Virgen Candila, la Virgen Candelaria o la Virgen del Socavón, como muchos lo conocen, a eso van. Qankunapi llaqtamasi suyarisankichis imaynatachus paykuna takimunku, tukuy ima nimusqanku sut'illa, cierto nimusqanku, imarayku, kay takipi, kay tusuypi nisunman, tusunku warmi qhari, chay warmi mañakamun qosanpaq, qosantaq mañakamun warminpaq, sumaq rinanpaq, kay kawsaynin sumaq kachun, mana faltananpaq, llank'ananpaq sumaqta, mana qhipakunanpaq, chayman yawar ayllunpaqpis mañamullankutaq, chayman hina paykuna waqakunku, imaynatachus sientekunku, imaynatachus llakikunku kay kawsaypi, chayta tukuy imata mamanta hina, Virgencitaman cuentekamunku, nimunku imatachus munanku, chayman hina paykunapis compromisota hina ruwanku, tusunankupaq 15 wata, 4 wata, chayman hina Virgencitapis imatachus mañakusqanku qonku, Qon niman, chayman hina kusisqas tusunku, chayllani rimankuna uyaricha. Se va, se va el carnaval. Cacharpaita. Supaya, no llores por tu diablo. La mamita sabe qué hacer. China, Supaya, no llores por tu diablo. La mamita sabe qué hacer. Bailamos por devoción, pidiendo tu bendición. Somos de la frater, virges de corazón. Bailamos por devoción, pidiendo tu bendición. Somos de la frater, virges de corazón. Dice Diablos de la Frater Diablada, L.I.M. Ramil Amílcar Arauz Choque, arreglos Grupo Yaguarmanta. Porque la música corre por nuestras venas, claro, por eso es Yaguarmanta, eso quiere decir desde mi sangre, sangre es Yaguarmanta. Bueno, a ver si algo más nos enteramos. Pecheras color de sol, así es un pije diablo de la fraternidad. Caretas multicolor, pecheras color de sol. Producciones General Infrarred Studio. Así es un pije diablo de la fraternidad. Que todo el mundo se entere. La diablada es de Oruro, señores, donde el diablo de rodillas pide misericordia. Bueno, ahí hemos visto, solamente y no sabemos exactamente de dónde es, pero esperemos enterarnos. Pues espero que les haya gustado, así como han visto la diablada, hay variedad de diablos, las caretas son diferentes dependiendo a la fraternidad de las chinas, igual la ropa es diferente, cada fraternidad cada vez cambia su ropa, cada vez están actualizando y cada vez más luces, más brillos, más de todo tiene. Cada vez son más ostentosos, la diablada cada vez ha ido evolucionando como otros bailes también en sus trajes. Se diferencian en el color las fraternidades. Hay otras fraternidades que visten de rojo, otros de color plateado, otros de dorado, así, pero son fraternidades grandes de diabladas, también de otros grupos. Eso es lo que ustedes pueden ver en la entrada del folclore aquí del carnaval. Yo creo que va a ser transmitido, no sé si por el canal 7, a 35 países a nivel internacional, hablado en inglés y en francés, y también es obvio que en español, para que ustedes lo vean, lo disfruten. Espero que les haya gustado este vídeo. No se olviden de pedir sus canciones preferidas, de sus artistas preferidos, para seguir apoyando a los artistas. Así también voy a dejar el link de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan a ver este vídeo, para que se vayan a suscribir, para que vayan a dar like, comenten, compartan, así sucesivamente. Vamos a seguir apoyando a todos los artistas. Y hemos conocido en este canal más de 300 o más grupos folclóricos, tanto de Bolivia como de otros países. Seguiremos trayendo, cuando se terminen los vídeos nuevos, iremos trayendo, seguiremos explorando país por país y seguiremos haciendo la segunda vuelta de los artistas, que estábamos en el número 4, luego en el número 5, así sucesivamente. Espero que haya apoyo. Noqanini llaqtamas kay qhawarinkichis imaynapichus tukurikun, chanta yachanchis imaynachus sutin, imaraykuchus kunan sutikunku yawarmanta. Chantapis nini qankuna ama qonqaychischu mañamuychis ima takiy runastachus qhawarimunankichis, chayman hina ñawpaqman risun. Chantapis parlani kay trajesmanta yachankichisña, sapa fraternidad wajina color, wajina llimp'ikun kay p'achinku, chantapis astasninkupis wajina, caretasnin, tukuy ima sapa wata cambianku, tukuy fraternidades hina ñawpaqman risanku chay p'achankuwan, sumaqman nisunman, Chantapis nini kay entrada orqhumunqanku, imaynachus kanqa kay canal 7 pi hina rikukunqa, a ver, 35 sina, phisqa suyusman sina, chay 35 phisqa suyusman rikuchimunqanku kay carnavalta, chanta parlarimunqanku inglespi, francés y castellanopi, qankuna yachankichis, chayman hinataq tukuy riqsinqanku, chayman hinataq tukuypis riqanku, qankunapis qhawarinkichisman. Chantapis mañaykichis kay canal Ritmos Bolivianosman saqesaj linknin, qankuna rinaykichispaj chay suscribikamunaykichispaj, dar like qhelqarimunaykichispaj, chaskita jina apachimunaykichispaj, tukuy ladoman kay karu wajyanaykichiswan. Chayman jina yanapallasunpuni kay grupos folclóricos, imaynatachus kay canalpi noqa yanapashani, chayman jina astawan riqsisun astawan grupos. Kaypi riqsinchis a ver, 3000tañas jina, mana 300tañas jina riqsinchis grupos, mana jina chay chhikataña qhawarisanchis. Kunan kaykamalla kachun waj videokama, llaqtamasis, allin pachi.